Ti Masakbayan. Ti napalabas, binagbagaan ni Jenny ti kabsatna. Alipatenna koman ti riknana ken ni Alfred, ta amangan no madadael ti panagpapagayamda. Napan met ni Gemma iti balay da Annalyn tapno kaduaanna ti balasang. Kinabigatanna, nabati ni Gemma iti siled ni Annalyn, ket nabasana ti diary ni Annalyn. Iti sabali a bangir, inaklon ni Annalyn ti panagayat nga idatdaton ni Ramil tapno mailemmengna ti pudno a marikriknana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Love Triangle. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Annalyn, kunak man no ay-ayatennak, isu nga inaklonnak. Ngem apay ngarud a dimo pay kayat nga agkasarta? Gapu ta masapul a maam-ammota pay ti tunggal maysa. Tapno awanto ti pagbabawianta no bilang. Enjoyenta ketdi ti ayan-ayatta. Sakbay nga agpaitalita iti tunggal maysa. Apay, dimo kayat ti kasta? Ibagam laeng a, ta ibabawikon ti panangaklonko iti ayatmo. Ay, saan a. Sige. Bay-am, saankan a piliten no talaga a dimo pay kayat. Ket pasensiakan a no insingasingko a dagus ti panagkalaysata. Nasayaat ta addakan, Gemma. Adda good news a naammoak ita agsapa. Oh, ania dayta? Nakaragragsakka metten? Pagsayaatanta kadi dayta? Saan, ngem pagsayaatan ti gayyemta. Ay, talaga naragsakak. Ngamin, agayan-ayaten da Manong Ramil ken Annalyn. Ania? Imposible dayta, friend. Kasano a maibagam nga imposible? Ket mismo a ni Manong Ramil ti nangibaga kaniak itay. Nakaragragsakak ngarud. Ken naragsakak met unay para iti gayyemta. Nakaskasdaaw met daytoy nga inaramid ni Annalyn. Ti nasayaat, urayenta nga isu a mismo ti mangibaga kadata. Maymayat met laeng no baybay-anta nga isu ti umuna a mangipadamag kadata. Sabagay, sigurado, ibagana kadata daydiay gapu ta agpapagayamtayo. Wen, isu nga urayenta nga isu ti umuna a mangibaga. Amangan ngamin no kaguranata no un-unaanta. Wen, friend, urayenta ngarud nga isu ti umuna nga agistoria iti maipapan kadakuada ken ni Manong Ramil. Apay a kastoy ti riknak? Kasla nagdagsen. Kasla pay ketdin diak maipasnek ti agtrabaho. Annalyn, adda inyeg ni Manong Ramil a lunch mo. Adtoy, oh. Ania? Ngem apay nga immay pay la nangyeg? Adu met ti mabalin a paggatangan ditoy. Apay, pudno kadi nga inaklonmon ti panagayatna? Wen, ngem saan a rumbeng nga ar-aramidennak nga ubing. Ay na, makiwinnaswasak san kenkuana no kasdiayna laeng. Ala, alaem ketdin toy intedna. Ay-ayatennaka laeng. Isu nga inaramidna ti kasdiay. Ngem dimo met koma kagura diay tao. Ania? Agsaritata inton madamdama. Masapul nga ibagam kaniak ti pudno. O sige, panawanka pay ditoy. Ni, apay a kasdiay ti reaksyon ni Gemma? Kasla adda ammona iti pudno a mapaspasamak kaniak. Umunakayo lattan nga agawid. Adda pay ngamin pagnak sakbay nga agawidak. Okay, Gemma. Apay, Gemma? Adda kadi date mo ita? Ania? Awan. No adda man, maammoanyo a dagus, gapu ta awan limedko ken ni Jonah a best friend ko maipapan iti love life ko. Pudno dayta, Alfred. Ay, wen gayam, ni Annalyn ngay, diak pay met nakita itay. Ay, immunan a rimmuar. Adda kano papananna. Ay, saur daydiay a gayyemta. Di met nagtagtagari maipapan iti baro a love life na. Bay-am latta. Amangan no saan pay a nakasagana a mangibaga kadakayo. Sige ngarud, Gemma. Umunakamin ken ni Jonah. O, sige laeng. Saan a bale, adu pay ti jeep a pagluganak. Ania kadi ti kunam a pagsaritaanta? Apay a masapul a ditoy pay restaurant? Tapno maibagam ti pudno a riknam kaniak, Annalyn. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Dika maawatan. Pudno a best friend ko ni Jonah. Ngem agpagayamta met. Nasayaatka a gayyem. Ket rumbeng laeng nga agbalinak met a nasayaat kenka. Talaga a dika maawatan. Ania kadi ti kayatmo nga ibaga? Pakawanennak. No diak naigagara a binasa ti diary-m, idi imbatinak iti siledmo. Ania? No kasta, ammomon ti... Wen, Annalyn. Ket naklaatak iti daydiay a naammoak. Diak pulos impagarup a nabayag gayamen nga adda limed a riknam ken ni Alfred. Pangaasim, Gemma. Dimo koma ibagbaga ti maipapan iti daytoy ken ni Jonah. Sigurado a guraennak daydiay. Ngem, kinabaelam ti nakipulapol kadakuada iti mano a tawen a pulos a dida nadlaw ti pudno a riknam? Gapu ta diak kayat a madadael ti panagpapagayamtayo. Ket nakasaganaak nga agsakripisio para iti dayta. Ngem, masaksakitanka, saan kadi? Aklona. Ngem kabaelak nga itured. Nasayaat a pagayam ni Jonah. Ket diak kayat a mapukawko. O, sige. Ipapantan a kasta. Ngem, nangiramramanka pay met manen iti sabali. Ha? Inaklonmo ni Manong Ramil nga uray saanmo met nga ay-ayaten. Sigurado, masakitan met daydiay no maammoanna dayta. Kunak ngamin no maibaw-in kenkuana ti riknak no aramidek ti kasta. Ngem, saan met gayam. Denggem koma ti balakadko, friend. No talaga nga awan pulos panagayatmo ken ni Ramil, makiwinnaswaskan kenkuana. Ad-adda a masakitan diay tao no luklukuem la gayam. Diak ammo no kasano nga aramidek ti kasta. Ammok a napudno ti panagayatna kaniak. Ket sigurado a masakitan iti husto no aramidek ti kasta. Nasaysayaaten ti kasta, ngem ti pangnamnamaem iti awan. Pare Alfred, aginumta man ketdi. Pangliwliwak iti bagik. Ne, apayen, Pare Ramil? Ita man pay nga aginumka. Adda kadi parikut? Nagapakayo ken ni Annalyn? Saan, pare. Ngem, nasakit laeng ti nakemko. Ne, ta apay? Gapu kadi ta saan a sweet ni Annalyn kenka? Saan a dayta, pare. Pudno, inaklonnak. Ngem pulos met a diak marikna a napategak kenkuana. Kinapudnona, sipud nagayan-ayatkami, awan pay pulos nagustuanna nga inaramidko a para kenkuana. Ania? Dina pay kayat a sukonak idiay opisinada. Ibainnaksa, gapu ta maysaak laeng a mannalon. Ala, husto dayta a panaginummo. Agsaritakayo a naimbag ken ni Annalyn maipapan iti dayta a banag. Gemma, nadamagmo kadin ti maipapan kada Manong Ramil ken Annalyn? Nga ania? Naammoak ngamin a saanda kano a naragsak gapu ta saan kano nga ay-ayaten ni Annalyn ni Manong Ramil. Ket kasla mamatiak san. Ania? Apay met a kasta ti naibagam? Kasano, kanayon kano ti panangawis ni Manong Ramil ken ni Alfred tapno aginumda. Ket ditana nga ibagbaga ti sakit ti nakemna. Ania? Pudno ti kunak, best friend. Kinapudnona, maasian pay kano ni Alfred ken ni Manong Ramil gapu iti kasdiay a diarna. Ay, no ammom la koma ti pudno a mapaspasamak. Kaasi met ni Manong Ramil. Kasaritakto man ni Annalyn. Apay ngata a kasdiay ti diarna? Ah? Ay, wen ngarud. Sige, ah. Padasemto a kasarita. Ngem no siak, mabainak a makisarita kenkuana maipapan iti dayta a banag. Pangaasim, Annalyn. Ibagam koma kaniak no ania ti pudno a riknam. Iti mano a bulan a panagayan-ayatta, diak pay pulos narikna ti kinapategko kenka. Marigrigatanakon. Diak la koman agtagtagari. Ngem talaga ngamin a marigatanakon. Pakawanennak koma, Ramil. Ngem diak met inggagara. Maasianak la ngamin kenka. Gapu ta nabayagkan nga agdatdaton kaniak. Impagarupko no masursuroka nga ayaten. Ngem, pakawanennak. Gapu ta saan gayam a kasta ti napasamak. Nagsakit daytoy a naammuak. Ngem ania ngay ngarud? Awatek lattan ti kinapudno. Ket agyamanak. Gapu ta inikkannak iti gundaway a mangiparikna iti napudno a panagayatko kenka. Sapay la koma ta mapakawannak, Ramil. Ay-ayatenka unay, Annalyn. Ket tapno saankan a marigatan. Sige. Itedkon ti wayawayam. Ket agyamanak unay, Annalyn. Maasianak unay ken ni Ramil, manang. Kasano daytoyen? Nangpasakitak iti tao a nakasaysayaat. No ania ngamin ti inar-aramidmo a. Ngem ania ngay ngarud, nalpasen. Inton maminsan, amirisem a naimbag dagiti agbalin a desisionmo. Tapno awanto ti pagbabawyam iti udina. Wen, manang. Ket sapay la koma ta masarakan ni Ramil ti pudno nga ayat para kenkuana. Aginonta, Alfred. Nagsakit. Inayatko iti napudno ni Annalyn. Ngem apay a pinasakitannak? Adda kadi nadagsen a basolko? Isu a kasdiay ti napasamak. Dika agsao iti kasta, pare. Nalabit a saan a dakayo ti agkagasat. Patibkerem ti riknam. Dimo itulok a maperdi ti biagmo gapu iti daytoy a napasamak. Nagsakit la ngamin, pare. Nagsakit la unay. Ala, husto daytan. Itulodkan idiay balay, a. Nabartekkan. Baybay-annak pay laeng, pare Alfred. Kayatko pay ti aginum tapno makalipatak. Kayatko a malipatan ti saem a marikriknak ita. Naimbag nga agsapam, Annalyn. Kumustakan? Oh, Gemma, ania ti ar-aramidem ditoy balay? Awan met nagtulaganta a papananta ita a Sabado. Pasterkennak pay met a gayyem. Ah? Sige ngarud, sumrekka. Ditoy uneg ti pagsaritaanta, friend. Oh, adtoy ti juice. Agpalamiis ta kabayatan ti panagsarsaritata. Agyamanak, Annalyn. Kayatka laeng a kumustaen. Kumustan ti riknam? Okay ka kadi laeng? Kinapudnona, makonkonsensiaak gapu iti napasamak. Ammok a nasakitan iti kasta unay ni Ramil gapu iti kasdiay a napasamak. Ngem nasaysayaaten ti kasdiay, ngem ti agpadpadakayo a masaksakitan. Sapay la koma ta makasarakto iti babai a para kenkuana. Wen a, gapu ta nasayaat a tao ni Ramil, patiek a makasarakto met laeng iti babai a mangsubad iti napudno nga ayat para kenkuana. Gemma, naammuam kadin ti damag maipapan kada Annalyn ken Manong Ramil? Ti kadi panagwinnaswasdan? Wen, apay ngata? Mano pay la a bulan a nagkarelasionda, ngem nagwinnaswasdan a dagus? No ammom la koma. Uy, napaulimekka metten. Apay, ammom kadi ti rason no apay a nagwinnaswasda? Ah? Ay, saan. Diak ammo no apay. Ay, no kayatmo, kasaritata ni Annalyn maipapan iti dayta. Kasla mabainak sa met nga agdamag maipapan iti dayta. Kasla ngamin nagbaliwen ni Annalyn. Kasla saanen a kas iti sigud nga open kadata. Diak man ammo, ngem nalabit nga adda met rasonna no apay a kasdiay. O ala, ag-lunch break ta ketdin. O, daydiayen ni Annalyn, agpaypayapayen. Intayon ag-lunch. O, sige ngarud. Mariknak met ketdi a mabisinakon. Inta ngaruden. Oh, Annalyn, addaka met? Alfred, mabalin kadi nga agsaritata? Adda la napateg nga ibagak. O, sige, umayka. Sumrekka pay. Umayka, agtugawka. Agyamanak. Napateg sa ketdi ti gagaram, ay. Ania kadi dayta, eh? Alfred, pakawanennak koma. Ha? Ngem diak inggagara ti amin. Ne, apay nga agsangitka? Ken ania ti kayatmo a sawen? Ania ti saanmo nga inggagara? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Love Triangle. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.